Mu 1912 sitima ya Titanic inamira pa nyanja. Anthu oposa 1500 anaphedwa komanso ena 700 anapulumuka. Kuyambira nthawi imene zinachitika zimenezi, anthu analephera kudziwa za malo amene Titanic inagona. Mu 1985 akatswiri ena ofufuza za pansi pa nyanja ochokera ku America ndi France anaona chisitima chowonongeka. Ataonetsetsa anazindikira kuti imeneyo ndiye Titanic imene inamira mchaka cha 1912. Kuyambira pomwepo anthu ambiri anali ndi chidwi chofuna kupita pansi pa nyanja kuti akaone. Mu 1985 munthu wina wolemera kwambiri wa ku America, Mr Jack Grimm, anapita kukadzionera yekha ndi maso ake. 1986 boma la America linasandutsa malo amenewa kukhala museum. Anthu ambiri akhala kupita kumeneko monga muja timachitira tikamapita ku national park. Pofika tsiku la lero anthu oposa 250 anafika kumalo amenewa kukaona Titanic. Ena mwa iwo ndi anthu otchuka. James Cameron anapitako maulendo okwana 33. Nayenso Paul Henley anapitako maulendo okwana 4. Monga tikudziwa kunena kuti Titanic inali sitima, ndiye inamira ndi kupita pansi pa nyanja more than 4000 meters. Ndi anthu amenewa amapita pamalo amenewo, amamira ndithu, amakwera zima submarine komanso ena amakwera ndege zimenezi, ndege za m'madzi, ndiye amapita pasipo ndikumakaona zimene zinachitika pamenepo mchaka cha 1912. Ndiye pofika tsiku la lero anthu amene anapita pamalo amenewa akukwana 250. Masiku apitawa makhumutcha ena anasonkherana ndalama yokwana $250,000. Iwowo anapanga ndege ya m'madzi mothandizidwa ndi kampani ya ku America yotchedwa Ocean Gate. Cholinga chawo amafuna kugwiritsa ntchito ndege imeneyi pa ulendo wopita pansi pa nyanja kuti akaone Titanic. Ulendo umenewu unayamba bwinobwino pa tsiku la Sunday lapitali, koma atayenda mtunda wa 1 hour and 45 minutes kupita pansi pa nyanja anasiya kulumikizana ndi anthu akumtunda, zimene zinadetsa nkhawa kunena kuti mwina mwake china chake chawachitikira. Zili ngati ndege ya Air Malawi ikamanyamuka pa Chileka Airport kupita ku Johannesburg, imakhala ikulumikizana ndi anthu apansi, amayipanga detect nkumadziwa kuti ili pakuti pakuti. Awanso pamene amanyamuka ulendo wawo wopita pansi pa nyanja anakwera ndege ya m'madzi, amalumikizana ndi anthu akumtunda, koma atayenda kwa 1 hour and 45 minutes connection inachita breakdown. Posakhalitsa akatswiri ochokera maiko osiyanasiyana ngati France, Britain, Canada komanso United States anatulukira ndi kuyamba ntchito yofufuza. Kumeneko kunapita ndege zojambula, masitima apamwamba, masubmarine komanso magalimoto oyendera ma remote control. Kafukufuku ameneyu anayamba Sunday, zinayamba kusonya Monday, koma ndithu kafukufuku ameneyu wachitika kwa 4 days. Ndege ya ku Canada ndi imene inali yoyamba kudziwa kunena kuti something is wrong pamene anamva sound yosakhala bwino kuchokera pansi pa nyanja. Posakhalitsa akatswiri anatumiza magalimoto pansi pa nyanja. Magalimoto amene watu suti amakhala ngati athuwa, awawa samakhala ndi driver ndipo amayendera remote control. Remote control zikutanthauza kuti wina wake amakhala mu sitima ndiye amaponya chigalimoto chimenecho m'madzi, ndiye amayuza remote control ija kuti chiziyenda mpaka kukafika pansi pa madzi. Komanso magalimoto amenewa amakhala ndi makamera amene amajambula paliponse pamene akudutsa. Ndiye atafika pansi penipeni magalimoto anapeza mapisi a ndege zimene zinapereka umboni wonena kuti ngozi yoopsa yachitikira anthu amene aja. Mu tsiku lotsatira magalimoto amenewa anakwanisanso kupeza chindege chonsecho chitagwera pansi pafupi ndi Titanic. Pamene patu panali pansi kwambiri, more than 4000 meters. Moti ndikunena pano, ndege imeneyi, ndege ya m'madzi, yachita ngozi ndipo ili pansi penipeni pa ocean. Pamene panagwera Titanic ndi pamenenso pali anthu amenewa, just nearby. Anthu ambiri pa dziko lapansi akumakhala ndi mafunso: kodi chinachitika ndi chani kuti ndege imeneyi ichite ngozi? Akatswiri a sayansi atiuza mchingerezi ponena kuti the aircraft has been destroyed by catastrophic implosion. Kodi akamanena kuti catastrophic implosion akutanthauza chani? Tiyerekeze inuyo mukusambira ku nyanja ya Lake Malawi, ndiye mukulowera mbali imene kuli madzi ambiri. Kumene kuja mumakumana ndi force yochuluka poyerekeza ndi kumene mukuchokera, chifukwa kumene mukupita kuja ndikokuya ndi kumakhala force yambiri ya madzi. Kumene mukuchokera kuja kuli madzi ochepa ndi kumakhala force yochepa. Anthu amenewa pamene amapita pansi pa madzi ndi ndege yawoyi, amakumana ndi force yambiri, chifukwa pansi pa nyanja paja ndipoopsa komanso pamayenda madzi ochititsa mantha. Ndiye anafika malo ena amene panali force yambiri ya madzi imene inaononga ndege imeneyi. Mwachidule ndikuwuzeni kuti nyanja ya ocean timangoiona, koma imeneyi ndi nyanja yoopsa kwambiri. Pansi paja pamayenda zima ice, pamayenda zinthu zambiri. Komabe nkhani kunena kuti anthu amenewa anachita ngozi chifukwa cha catastrophic implosion, zimene zikutanthauza kuti pamene amapita pansi pa madzi amakumana ndi force yambiri ya madzi, ndi anafika malo ena pamene anakumana ndi zimadzi zochuluka zimenenso zinakwanitsa kuononga ndege imeneyi. Pamenepa chilichonse chinasiya kugwira ntchito, which led to the disaster. Anthu 5 amene anakwera ndege imeneyi anali ma big man okhaokha, osamwalira, komanso mitembo yawo sinapezeke. Inu mukudziwa pamenepa ndi pansi pa madzi, pansi pa nthaka, ndipo vuta kuti munthu akapite ndikukafufuza zonsezo. Ndakuwuzani kale kuti anthu atu akugwiritsa ntchito magalimoto amene akuyendera remote control ndikupita kumene kuja ndikumakajambula kuti okay, apapa Titanic inali apa, komanso anthu akuoneka kuti chindege chimene anakwera ndi ichi ndipo chagwera pafupi ndi Titanic yomweyo. Koma sikuti munthu wapitako, amayuza remote control. Mmene ndakuwuzirani kunena kuti anthu 5 amwalira komanso mitembo yawo sinapezeke. Anthu amene watu anali mabwana. Richard Stockton anali engineer, pilot komanso businessman olemera kwambiri wa ku America, amene ndi mwini wake wa kampani ya Ocean Gate imenenso inapanga ndege imeneyi. Mkulu amene anali pilot pa ulendo umenewu, koma wamwalira. Palinso Mr Paul Henry, nzika ya ku France. Akulu amenewa anali msilikali wankhondo kalekalero. Kuyambira 1970 anali diver wachisilikali amene ankapita pansi pa madzi nkumakaphwetsa mabomba m'madzi. Nthawi inake ndakufotokozerani ponena kuti NATO ndi Russia amatha kuponyerana mabomba m'madzi. Ndiye mkulu ameneyu mzaka za ma 1970 ntchito yake inali yosambira, diver, kulowa pansi pa madzi ndikumakaphwetsa mabomba amenewa. 1980 anali pilot amene amayendetsa masubmarine. Mu nthawi imeneyi akulu amenewa anazungulira nyanja zambiri. Inu mukudziwa kuti masubmarine amayenda pansi pa nyanja, ndiye iyeyu anayenda ndithu malo ambiri kuona amene pansi pa madzi pamaonekera. Mwachitsanzo, iyeyo anapita kukaona Titanic kokwana ka 4: 1997, 1993, 1994 komanso 1996. Wakhala kupita ku malo kumene kuli Titanic ko ndikumakaona nkumabwerako. Ndi chifukwa anthu amantchula kuti Mr Titanic. Ndiye ulendo uno anaganizanso kunena kuti apite ndi anzake aja kuti akaone Titanic ka namba 5, koma zikuoneka kuti sizinamuthekere ndipo wamwalira. Tilinso ndi Mr Hamish Harding, amene anali billionaire wa ku Britain koma amakhalira ku Dubai. Mkulu ameneyo amakonda kuyendayenda kwambiri. Anapitako kumwamba, nthawi inayake anapitako ku South Pole, anazunguliranso dziko lonse lapansi, kuzungulira ndithu mmwambamu. Sikuti amazungulira kuti amatera yani, koma anazungulira dziko lonse lapansi, kulizungulira mmalere. This time around anaganiza zokwera nayo ndege kuti akaone Titanic pansi pa nthaka. Ndiye kumeneko wamwalira. Inu mukudziwa anthu amene wazungu amafuna kupanga record, ndichifukwa kena muzaona kuti amatha kupita kujeni kuja ku Mulanje Mountain ndikumakakhala ndithu masiku kumafera konkuja. Cholinga chawo si china, amapita malo odabwitsa ndi cholinga choti apange mbiri. Ndiye mkulu ameneyu Hamish Harding anali munthu wolemera kwambiri, koma watenga ma risk angapo. Anapitako kumwamba, anapitako ku South Pole, wazunguliranso dziko lonse lapansi in the space. Ndiye ulendo uno anaganiza zoti ndipite pasi pa nyanja ndikaone Titanic, koma sizinamuthekere, nayenso wamwalira. Palinso billionaire Shahzad Daud amene kwawo ndi ku Pakistan, mwana wake Suleiman Daud, onsewa ndi ochokera ku Pakistan, anakwera nawonso ndege imeneyi ndipo amwalira. Anthu onsewa anali ma big man, mabwana, kapena kuti ma billionaire, anali ndi makampani, anali ndi antchito ambirimbiri, koma sitikudziwa kuti anaganiza bwanji kuti mpakana apite pansi pa nyanja akaone chi Titanic chimene chinagwa 1912. Anaganiza bwanji pamenepo? Umutu ndi mmene azungu ambiri amaganizira.